Toi, tu sais pas cuisiner de toute façon. Qu'est-ce que t'en sais? Je demande. Tu sais cuisiner toi? Oui. Ok. J'ai une cuisine. Mais moi aussi. Mais c'était une question rhétorique, c'était pas une Non, affirmation. en vrai, je cuisine pas de fou. Je sais. De fou. Mais ça se voit. Ça se voit, je pense que toi, t'as dit chef cuisinier de toute façon. Toi, tu cuisines? C'est vrai? Bah, regarde mon frigo. Bah, y a plein de trucs à cuisiner. Ok, les gars, il y a des cordons bleus et des gnocchis à poêler, s'il vous plaît. Non, non, non. C'est pas. Bah, c'est de la cuisine. Non, après ça, les boîtes, c'est les trucs du chef. Et des ficello et des kiri. Je suis normal. Mais- Comment j'ai fait ça? Bah oui, mais moi je mange ça premier degré. Et